Dili Rebadil Murad dan Chen Feiyu telah resmi diumumkan menjadi pemeran utama dalam drama romansa fantasi sejarah Love Beyond the Grave. Pada tanggal 24 Juni tahun 2024 lalu, keduanya kompak hadir dalam acara Tencent Video Drama Party untuk mempromosikan drama mereka. Ini bukanlah pertama kali kolaborasi antara keduanya. Pada tahun 2017 lalu Dili Reba dan Chen Feiyu pernah dipasangkan menjadi model dalam majalah Elle China edisi Disney. Selang beberapa tahun setelahnya, Dili Reba dan Chen Feiyu kembali bertemu dan berkolaborasi dalam brand yang sama lewat mini film spesial Chinese New Year's pada tahun 2021. Ini kali ketiga Dili Reba akan dipasangkan dengan Brondong. Sebelumnya, Dili Reba pernah dipasangkan dengan mantan aktor cilik Wu Lei dalam drama kolosal, The Long Ballad, yang tayang pada tahun 2021 lalu. Dan pada Maret tahun 2024 ini, Dili Reba kembali dipasangkan dengan Brondong dan juga mantan aktor cilik Chen Xingsu. Keduanya berkolaborasi dalam drama bertema ketegangan supernatural, Love on the Turquoise Land, yang saat ini masih dalam tahap syuting. Kali ini ia akan kembali mendapat pasangan muda Chen Feiyu. Akting dari Chen Feiyu juga sudah tidak diragukan lagi. Pada tahun 2022 lalu, namanya semakin melejit di internasional berkat drama yang dibintanginya bersama Zhang Jingyi berjudul Lighter and Princess. Drama Love Beyond the Grave akan disutradarai oleh Qin Zhen dari sutradara drama Lost You Forever dan akan memulai syutingnya pada Agustus mendatang dan ditayangkan di Tencent Video.